Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Tipra Motha. Ani lamsok phuru ani tini ni vlog o, tini ang oro thanai, Jonosabha, Agartala o Jonosabha kotorma tongo, Tipra Motha ni wngwi. Hwnkhe o jaga thana nai tongkha gari chini para ni reserve najak, hwnkhe tai tongo pas soita gari chini para ni, hwnkhe jotono thanai dol khe norok nai tongdi. Hwnkhe ta kaisa kok friends ang sana muchungo, miya chini para o mane ani nok gana o no kaisa kotorma gothona wngkha, bisongni dogan no sokjak kwlangwi thangkha. Hwnkhe abo bo party ni borok wngkha, abo to confirm khe sai miya. Hwnkhe miya sokjagwi kwlangkha ta. Hwnkhe dogan nogo je manwi tongo bebak khambaikha. Aro baji mal phalmani dogan ta. Hwnkhe thorgi misa phalo. Hwnkhe aboni tini ko media rok bo phaiwi kwi thangkha. Hwnkhe phaidi norok bo naidi ani channel theke kisisa ang miya video shoot khaijakmani. Abo nai naidi norok dogan. Ko khammani hwnkhe tei pore khamma pore tam tam tong kwrwi kha bebak aro ang kisa recording khaina rwkha. Hwnkhe abo norok nai mano nai naidi. Hwnkhe tabuk ang kisa borok no thumui nahai phaigrikha yang yang borok ayang saka tongo yang ni biyang ni charta jaga ni borok naha tangnai. Hwnkhe aswk kok friends ang, tabuk ang borok nahana bagwi thangana norok je ang samani video no nai naigridi, miya je chini nok gana o bisongni dogan khammani abono. Hwnkhe eko naidi omo miya horo sokjai kwlangmani, petrol rokno rwkhlai songkhana bagwino pura tin tan buphang buphang khambaikha. Bising kunu bo manwi kwrwikha. Hwnkhe omo khe tini phungo naiphimani tei waisa bisingni manwi kunu phano kwrwikha. Khamjakmang tolani tokta rokbo khambaikha pura kwplak hai bisingo manwi kunu phano kwrwikha sap khamjakmang. Nai naidi yang som packet rok aborok simi se khamliya. Yang duglam rok kagwi twi rok khogwi malok laikha kisa narwk manchu. Kare kare. Oro paikhe hwnkhe ayang go Manakok bwkhak tongkho borok ayang no hapinai. Abo Manakok thanglai. Borok bangma borok wngkhe sakya tai khungsa gari nang. Thwikha tini khe gari. Road wngkhe ses. Gari chaka pump. Nahai nai bwswk lubukha lead pengwi ma thangkha. Hwnkhe tabuk khe chwng sok paikha yang, Takarjala gana o no Jabra para o. Oro ni theke gari jam wngjak borok bangmani mar nwng tongkha na. Phaidi hwnkhe thangnai le twrwk twrwk tabuk, bwskango bwswk naidi o maio gari jam. Hwnkhe twrwk twrwk no ma thanglainai gari bisi bisingtwi thang manglak ma hwno oro theke se jam wngjak hwnkhe. Korok rok side khe rwna kwlangnai ta. Bisingo habwi manle bwrwi borok jam hwnwi oro gari rwgwi tongmani. Thangmani pura ayang wngwi buini accident ta. Borok bangmani. Ani gari prai sat jona borok kakha tini ani gari o. Gari, nang mai gari tongna jaga tongna bwsa. Baro tongwi ta. Teibo phaijak phaijak naidi burung burung khe chwng borok kwbangma. Yang bwskang tai thang maliya gari pura jam borok. Gari no oro no tonan hinwi tongmani palang glak jam wngnai ayang. O bai kaisa lama tongo, ayang lama bupra bo dariyan, er pore ayang bising thangnai ta thangwi naiya nang nugana borok bwswk bang. Hai tongo borok bang. A time moting nongkhorya, ano khe sao 11ta nongkhorna hinwi. Sakbai kha tongya. Hari, o rangchakni Haphangni okra chakra takhurok bukhurok chini maini khorang khwnai tongnai. Je gari phaimani no kaham khe lang. Borok bwswk bang phaimani. Burung bwsa khai tongya gari yago phailai khe hamkuk ta. Aswk bai borok. Ayago malkhung kotor kotor laio. Chini khoroknwi bukhukjwk ang norokno koinai, norokni je bumung rijak tongmani, norok yang ani Papiya Debbarma, ang bono koinai, nini. Joto chini khachuksa, o amchaini candidate, chini borok gwnang sir, Biswajit Koloi no bonobo bini borom rwui, gas rwui, borom rwui, bonobo sinimung nangwi koio. Chwng joto pal khe yapha khorok rwno. Oboni yagulo chwng haino hai sinima thani thango. Oboni yagulo chwng haino hai sinima thani thanglainai. Chini okra kuk, chini agini ex EM. Oboni yagulo chwng haino hai sinima thani thanglainai. Chini amchaini belai okra kuk ex MDC borom gwnang Balaram Debbarma no bo bini achukthai achugwi bini sinimung nangwi kok rwjago. Haino hai chwng tabuk sinimani phaising thanglai unai. Chini oboni yagulo chwng haino hai sinimani phaising thanglainai. Chini borom gwnang Sir Sunil, OSD ni, bono bo haino sinimung na bagwi tei bes bai bono borom ni bagwi kok rwjago. Obo hai Hindu Konya Jamatia no bo bini sinimung na bagwi kok rwjago. Bono bo tai bes rwi. Obo hai kheno chwng phaidi khe bongni nai chini borom gwnang Sir Anthony Debbarma, Tipra Mothani spokesperson, bono o jorano yapri rwjago. Tini o Takarjala o kwchak kormo khe khub naithothok khe jotono achukjak. Puilano hambai ma rwnai tini chini phayung Biswajit Koloi no. Tai jotono no khakchangma, hamjakma. Takarjala ni borok rok no ang bahai khe chubawi develop khainai, bini abo kaisa imang kaisa kok sai mano. Agi CPM 25 bosor thabokni o chekhra abo tabuk. Tabuk khe tamoni sapai. Election ni jualijak Pandan Soba nokphang. Tini no chini paithak election ekta jora tai bisi tikliya, tai tamsa bo kaliya. O pando manjak phainai chini khachuksa, chini no candidate Biswajit Koloi, oro achukjak chini Tipra Mothani Secretary, borom gwnang Sridam Debbarma, EM kwcham borom gwnang Chandrodoi Rupini, EM kwcham borom gwnang Romoni Debbarma, kwcham MDC Balaram Debbarma, achukjak oro TWF ni kwcham President jwk, tai kubun o jomajwk rok, tai tuksa ma pha okra, takhuk tai bukhuk chwngno. O jorao ani thani hamjak. Taklai chini thansani choba, thansani mario, chwng thansani bisingtwi chini amotwi eba androso mario chwng kwplai ma khlailainai. O sabo one last fight chulo, pai kebuya. Bini khorang bai khorang kwtwi khe nukjak. One last fight. हारेगा तो हारेगा, जीतेगा तो जीतेगा, लेकिन one last fight. Chini Bharati hala munisa jonojati gosti rokhani bagwi nai. Bole khajani takhurok, tini bai tai tal, tai teliya. Tini sangke, tebo swkang sangke, 16 tarik February no tubui phaina muchungmani. Phiyaba a sal, chini nasingjak sal, khwna salsa tongkha khe no. Long live! Tipra Motha long live! YTF long live! TWF long live! Tipra Motha phainai khabai khubai lamsogo, phainai khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ke! Tipra Motha ke! YTF ke! TWF ke! Total mankha tini 34, 34 family, 95 voters. Chwng borokno khabai khubai lamsogo, chini o thansani, chini o bubagrani paithak sobao, borok chini bwsa oro chwng bai tini phai manjak tongmani bagwi. Tai borok obono tini sao, chwng tai tongliya, chini agini party ni kwchamo, tabuk Tipra Mothao phaiwi, borok chwng bai samung khaisinai, bubagrani o paithak sobao borok haino. Chini je constitutional solution, chini je Greater Tipraland ni, chini je permanent solution, je borok baksa tongo IPFT ni, tai kwcham tongo CPM ni, borok amo kheno phailaikha, chwng bono party to matter ya, chwng bono most welcome khlai sa party conference. Lengsuka, tabuk khe sob khe gari o tension. Joto nogo twrwk twrwk ang lai tongkha ta. Yang borok bai tong. Khe jotono janja nogo digi thangna bagwi abo jang. Chini borok khe mane para kaisa ni eliya na pisajak boni bagwi sob liya wng tongkha ta. Baksa keler, baksa khe ba haini kwchang kwchang guri tongwi khna. Sok bai ya, sok bai ya. Hai yang bwskango tongo, bongni borok phaiya khna. Oro gan tam. Ka, ta sabdan pore nongkhlai ta, friends. Tabuk khe nogo sobaikha friends song, tini ni vlog bahai wngjakha norok tere naithokjakha. Naithokjakha to like, share khainani abo to obosoi ta pokdi. Tei kaisa tini ni jara video ani vlog o phaijak kwtal borok rok norok kisa nong nang koyo jodi nuk phai tongkha hwnkhe please norok subscribe khaidi ani channel no. Tai bwskangni 16 tarikh o jotono ready tongdi chini androso o vote rwnani bagwi. Hwnkhe tini ni jora tei aswk wng sinai friends song, ani vlog oro ni mwthak sinai, next time o malai phirwi haino hai tei kisa. Hwnkhe jotono sari kaham.